Гәдоуҭантәи уанаауа Лыхнытәи ашкол уанаавслак, арыӷьарахь ицо ауаажәлар аполитикатә усзуҩ Константин Озган ихьӡ зху амҩа ахьналаго аҭагылазаашьа даара иҽеимызт. Кыр шықәса раԥхьа иқәырҵаз акаҭран ԥыҽҽхьан, ажрақәа рацәан, насгьы арахь иааиуа атурист автобусқәа рыргыларҭа аҭыԥ маншәаламызт. Мышқәак ирылагӡаны абраҟа зхаҭабзиара ҳараку акаҭран мҩа ҟаҵан, аанҿасырҭагьы рҭбаауп. Аԥсны аҳәынҭқарра аиҳабы инапынҵала Аԥсны аиҳабыра инарыгӡо аусқәа иахьа амҩаԥгара ҳаҿуп, избан акәзар, абри акаҭран иахьа иқәҳшьо абри ҳашҭа лаша, Лыхнашҭа, ҳазегь жәытәнатә аахижьҭеи аҭоурых аҭыԥаҿ ҳгылоуп ҳазегьы. Абри амҩа даараӡа ицәгьын, иахьа напхгара аҭаны имҩаԥырго абра ҩымш-хымш рыла иалагӡаны акаҭран ықәшьны ҳалган, абра ишыжәбо еиԥш имаҷӡамкәа аԥсшьацәа ирацәаӡаны иаҳзааиуеит. Русура ахаҭабзиара шыҳараку шьақәдырӷәӷәеит амҩа аҟаҵара знапы алакызгьы. Подготовительные работы провели буквально за 2 дня. Вот, второй день асфальт укладываем. Сегодня закончим. И, надеюсь, туристы, которые приезжают сюда, и работники будут довольны нашей работой. Абраҟа аус зуа аџьармыкьа хәыҷы акрыҭицәа рзы аригьы ҳамҭа дук иаҩызахеит. Амш аныцәгьаз амҩа аҭагылазаашьа русура акыр иаԥырхаган. Ҳазԥшижьҭеи акыр ҵуан. Ҳара абра инхо, абра ииз, абра иааӡаз ҳакәын. Ҳгәы иалан енагь аԥсшьацәа рыцҳақәа, уой, какая дорога рҳәон. Ушьҭа анцәа иџьшьоуп алыхтра иҟалаз. Лыхаарҵеицәа алыхәны, ацхыраара ҳазҭаз алыхәны, агәабзиара рыманы ишәхажәгахьоу, шәыԥхыӡ анцәа иумырбан уаҳа, иҭабуп даараӡа са сыхәҭакы. Аҵыхәтәантәи аамҭазы абраҟа иҟаҵоу рацәоуп ақыҭа ахаҿра аиҭакразы. Убас гәахәарала иазгәаҭатәуп ахыркәшарахь ишнеиуа Лыхнашҭа иакәыршоу аанда ҿыц ақәыргылара. Араҟа иҳәатәуп аихалых аанда амхны ареставрациа шазуз, нас уи Аҟәа иганы ҿыц ишыршәыз, иҿыцоуп агәашә ҿыцқәа хԥа. Ижәбо аанда 1000 метра иназынаԥшуа, ушьҭа ахыркәшара ашҟа ҳнеины ҳаҟоуп, 80% рҟынӡа аусқәа мҩаԥгоуп. Ари ҿацынтәала рызегь ԥырганы, ҿацынтәала еидкыланы, абас ирԥшӡаны, ушьҭа ахыркәшара ашҟа ҳнеины ҳаҟоуп. Лыхнашҭа адагьы иааидкыланы араион ақыҭақәа зегьы иреиҳау Лыхны аҳаблақәа рҟны имҩаԥгоу аусурақәа иԥхьаҟа иҟарҵараны ргәы иҭоу дазааҭгылеит Жәлар Реизара адепутат. Лыхны ақыҭа аҳаблақәа даараӡа ирацәоуп, убри иреиуоуп Бамбора араион ҳәа изышьҭоу, убри аибашьра аамышьҭахь иара уи аԥхьагьы аӡы рымаӡамызт, убригьы абыржәы амҩаԥгара апрограмма ҳаҿуп азкылгара, убригьы нас иазыԥшаауп, аԥара ҳасабла иуҳәозар, убригьы адгылара сырҭеит Аԥсны аиҳабыра, аҳәынҭқарра, сынтәа ҳиааира 30 шықәса ахыҵра, зегь раҵкьыс ихадоу ҳәа сыгәы иаанаго абри ҳбаҟақәа хәҷык иҵегь азҿлымҳара анаҭаны, ахаҿсахьа аԥсахра ҳгәы иҭоуп, убригьы аусқәа маншәалахап ҳәа сгәы иаанагоит, анагӡара амчи алшареи абра актив Лыхны аҷкәынцәа Аԥсны аҳәынҭқарреи абас аидгылара ҟаҵаны, убригьы ҳахьӡаны аусқәа рымҩаԥгара абас ҳгәы иҭоуп. Жәлар Реизара адепутат агәра ҳиргеит иара убас хара имгакәа ауахәама аԥхьа иҟоу аџьармыкьа хәыҷы ахаҿра кырӡа ишеиӷьхо. Енвер Арџьениа, Дамир Гонџьуа, Аԥсуа телехәаԥшра.